posachedwa pa tikupasirani programu ina yapa MPC yochedwa kanverere imeneyi Deus Sandram amakhala ndi Jawezi Banda kuyankhulapo zinthu zina zimene likuchita boma. Programu imeneyi amachita lachitatu lina lililonse pa MPC Mazulu pa MPC TV, ndipo programu imeneyi Jawezi Banda makamaka amakhala mbali ya boma kuyankhulapo kapena kutambasula zinthu zina zimene anthu ena asakumvesesa. Ndipo mukunena kwa Jawezi Banda akuti pamafunika usanaikirepo mulomo uzitha kaye wamvesesa zinthu, pakuti kanverere adakanena za maluwa ndiye padakali pano tikupasani programu iyi muionere ndipo mutiuze maganizo anu kuti anyamatawa zomwe akambirana Landreni programu ya telero ya Kandimverere ni programu imene pakhala kusanthula mozama kwambiri nkhani zosiyanasiyana, nkhani zokhuzana ndi umoyo, nkhani zokhuzana ndi zachuma, nkhani zokhuzana ndi zandale, nkhani ngakhale zokhuzana ndi nkhondo limbana ndi katangale mdziko muno. Dzina langa ndi Deus Sandram, tikhala limodzi ndemonga timachitira muja sindikhala ndekha mpulogalamu imeneyi, ndimakhala naye mzanga amene ndimathandizana naye kusanthula nkhani zosiyanasiyana amene ndi Jawezi Banda. Tikulandireni bambo Jawezi Banda msabata ino mpulogalamu yathu ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri Deus. Nde mosafuna kuchutsa kagandiwa paja timanena kuti programu iyi phokoso limakhala lochepa koma nkhani zambiri, mfundo zambiri koma zonikidwanso bwino zozama kwambiri. Leroli nkhani yathu yoyamba ni nkhani yokhudzana ndi ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino anayenda posachedwapa kupita mdziko la China, kumene anayenawo pa msonkhano pakati pa dziko la China ndi mayiko ama Africa muno uja amati Forum on China African Cooperation ku Beijing, muzinda wa Beijing. Yes, China. Yes. Awenda mtsogoleri. Mwayamba nkhani. Mwafikira pa milandu. Awenda. Panali zolankhula. Yes. Aphunga unyumba malamu analankhulapo. Mtsogoleri wa dziko lina unyamuka kupita ku China analankhulapo kuti awayenda kwambiri mtsogoleri. Zona. Achakwera adakhala pansi. Ndi mmodzi mwa iwo adali bambo Dana Suleiman. Samia Suleiman. Yes. Akuplanta. Achakwera adakhala pansi. Kodi maulendo amenewa choyambirira mwina tione msonkhano umenewu unali wofunika kwambiri bwanji kuti achakwera akhale nawo malo mwina akhale pansi. Ndizona Deus, tisayankhulira achakwerawo adayankha okha. Adapereka interview ku DW ndiyesa ku German. Adawafunsa mtolankhani wachizimayi kuti anthu akuti mmayenda kwambiri ndi a president sindikamba zambiri ndingobwerenza zimene iwo adalankhula. Adanena kuti ayi timachita cost benefit analysis, CBA, kwa amene adachitapo project management komanso planning. Munthu umafananiza timati cost benefit analysis, umayang'ana kuti kodi chimene ndikufuna kupangachi ndilowesa zingati komanso ineyo ndipindulamo chiyani. Ndi zimene adayankha president. Ndi adanena kuti on balance kapena kuti akafanizira zimene amalowetsa maulendo amene iwo amayenda ndi zimene dziko la Malawi limapeza, yankho limakhala kuti zolowa zimakhala zochepa koma zopeza zimakhala zochepa. Koma mwina zopezazo anthu samatha kuziona kuti ndi zomene anthu sitikamba za maulendo ambiri chifukwa tiyesere kukambapo ulendo umenewu wa ku China ku Beijing kumene kudali msonkhano umenewu. Akamanena kuti zolowa vesa zoluka. Yes. Anthu azizo tinalowetsa ndama mochuluka motere. Yes. Ndipo tapeza phindu lotere. Mana zimene anthu amalawi amafuna atamamvetsa. Mwina cha nsanga choti mina amalawi akhoza kumvetsetsa tiyambe ndi ubale wa pakati pa Malawi ndi Mozambique. Ndakambapo tsiku linaonera kuti president akhala kupita kwambiri ku Mozambique komanso a president aku Mozambique bambo Filipe Jacinto Nyusi amabweranso kwambiri kuno ku Mozambique. Adabwera uzasegulira agriculture trade fair a Nyusi. Adazasanzika aso kuti ayi ikamati November if not December kuchitika chisankho ku Mozambique iwo sapikisana nawonso. Koma amanena kuti iwo akamata akuchoka ali osangalala ngati president amene akhale opuma ku Mozambique akuchoka ali osangalala chifukwa chokuti ubale wa dziko la Malawi ndi Mozambique wakonzeka ndipo ubale umenewo ukupindulira maiko awiri amenewa. Ndeni wafuna nipereke chitsanzo choona kuti kuyenda kwa achakwera kupita ku Mozambique kuyenda kwa Nyusi kubwera kuno ku Malawi kukupindulira a Malawi. Onani
njanji imeneyi yanakala yatsegulidwa, mafuta ayamba kubwera mochipa, kowa aziyenda mochipa, kaya tifuna unyamula kaya ndi fodya, kaya ndi chimanga, kaya ndi mpenda dzuwa. Ngakhala kuti mwina make zotsatira zake Exactly. zinambe kutipindulira Malawi. Komano zimene zakhala ziuchitikazi ma benefits ake kapena kuti ubwino wache ndi zipatso zake ndi zoti zikhala zokhazikika kupita kutsogoloko. In fact, Bambo Nyusiwo amanena kuti mmene iwo akupita ndi wosangalala unena kuti ubale umene akhazikitsa nthawi yawo limodzi ndi achakwera ukhale ubale ukhazikika umene utapindulire maiko awiri amenewa a Malawi komanso Mozambique. Tisayiwale a Mozambikiwa kumeneko ku doko la Nakala achita kupereka malo ake special for dziko la Malawi kuti ayi ino a Malawi takupasani space manga ndipo ndi doko lanu. Kutanthauza kuti katundu wanu iniwe a Malawi mukafuna kuti azibwera kuchokera ku Mozambique akupasani doko lanu priority izikhala katundu amene akubwera kuno ku Malawi. Sazichita kubwerekanso malo komano atipatsa ngati dziko. Zonsezi zatengera maulendo amene akukambidwa kuti kuyenda kukakambirana kukhazikitsa maubale achani maubale abwino. Ndifuna ndipereke chitsanzo chimene msonkhano umene wa ku China zotsatira zake tiyambire pamenepo nena kuti ndizoonadi a President Chakwera adapita ku China adakakhala nawo pa msonkhano umene wamati Forum on China Africa Cooperation FOCAC. Msonkhano umenewu ndoti kapena kuti summit kapena kuti msonkhano umenewu udakhazikitsidwa ndi dziko la China mu chaka cha 2000 kungopereka mbiri chabe. Adaukhazikitsa mu chaka cha 2000 cholinga nchakuti adzitha kukumana ndi maiko a mu Africa kunena kuti kodi China payokha ubale wake ndi maiko a mu Africa maiko onse 54 ndiye sandulondola maiko onse 54 amene ali muno mu Africa adzitha kukumana nawo. Ndiye ndithu msonkhano umenewu umachitika kamodzi ngati sali zaka 5 ngati sali zaka 4. Ndiye ndithu chaka chino adati ayi msonkhano osotani uchitike nchimodzimodzi. America nayonso ilinso ndi msonkhano wamanena kuti US Africa Summit. Ndi chimodzimodzi ngati China Africa Summit. Chimodzimodzi Russia so inawo mati Russia Africa Summit. Chimodzimodzi mukapita ku European Union kumakhala European Union ndi kumakhala African Union Summit. So amakumana ngati kuti bloko ya ku Europe komanso bloko ya ku Africa akumane adzikambirana zimene zimakhudza maiko amenewa komanso migwirizano ngati imeneyi. Ndiye choyambirira Deus tikozonena kuti chachikulu msonkhano umenewu chimene chimachitika ku Beijing kumeneku ku China inali nkhani yokhudza kulimbikitsa ubale pakati pa dziko la China ndi maiko onse 54 akuno ndithu ku Africa. Ndiye muona kuti ma president onse amaiko onse apezeke kumeneko kenako wanu asapezekeko mukanga kuti munyozera. By the way China si dziko la masewera tikamba tikamapita cha kumusiku koma tiwafuati ngonenapo onena kuti a president anaona kuti ndi chinthu cha nzeru apite akakhale nawo paphwando limeneli la zokambirana zimene dziko la China limachita limodzi ndi maiko a Africa. Chachikulu chimene chimachitika pa msonkhano umenewo ndi kulimbikitsa ubale popereka thandizo ku maiko a Africa amene amatchulidwa mchingerezi kuti developing economies kapena kuti developing states kapena kuti maiko amene akutukuka kumene amene zokhumba zawo zazikulu pa number 1 ndi zomangamanga. Muzaona kuti misewu kaya tukamba za minato tukamba kaya za sukulu zipatala zinthu zimenezi ndi zimene ndithu msonkhano umenewu unachita focus kuti achite kwambiri infrastructure development technological advancement issues of telecommunications and renewable energy komanso ukadaulo wina ndi wina umene amakambirana kuti maiko aku Africa nawonso anathe kutukuka amafuna aone direct benefit. Yes. A president anapita uku akabwera ndi Yes. project yakuti yakuchitika zakuti for example nthawi zinazopita msonkhano ina unati yayi takambirana ndipo kwayikidwa ndalama mwakuti zimene zithandiza kugwira ntchito izi mwina zimene anthu amasangalasa kuti aziona osangoti yayi nakalimbikitsa ubale anthu za ubalezo alibe nazo phindu amve kuti kodi a president titawalipirira ndege akabweza zota atakagona ku hotela atakadya zakudya za misonkho ya Malawi abwerako nchani cost benefit analysis timanena ija ndiye tinene kuti musayiwale choyambirira
kunena kuti mmene amati akunyamuka kumabwera kuno ku Malawi ma Chinese apereka thandizo la 200 million US dollars imene ikupita kumene kwakuti ku judicial complex yokuti dziko la Malawi limange nyumba kapena kuti ma offices amene ma judges kapena kuti mabwalo athu amilandu singongoleso zina zimene zitukuziya so nkhani tikukambayo days kunena kuti zikukamveka kuti ndi partial grant ikunena kuti umakhala ngati kuti ndalama zotango tipatsako komanso zina tibwenzako pang'ono tizipeza bwinobwino tizifotokoza koma chomwe ndinachiona kuti atapita president ku China kukakambirana pochoka umene kuja sanangobwerako manja abwerako ndi 200 million US dollars imene ithandizire kumanga judicial complex kapena kuti ma offices a anthu ozenga milandu kunena kuti judiciary ma judges ma magistrates komanso mabwalo ang'onoang'ono athe kupeza pokhala milandu ithe kupeza potani poti azitha kumakakambira zimenezo zikamati zikuchitika Deus akhala akulemba anthu ntchito because imene ikhala public sector investment akuchita invest mu public akamachita invest alemba mabuildala alemba operekera nchenga alemba ma electrician alemba oyendesa matrakitala alemba akaya opanga cement agulidwa mawaya agulidwa zichita spur economic activity so zonsezi kamati zikuchitika zithandizira kuti Amalawi apindule thandizo limene labwera likhoza kuoneka ngati lochepa koma akatayamba kumanga judicial complex imene ijayi muona kuti economic activity mulilongwe muchaitani ichitika azimayi anyamula nthochi zawo azikagulisa ku site kumene kuja ena akubweresa nchenga ena akutungirira madzi ena akugulisa simenti ena akugulisa penti ena omanga mabuildala zonsezi zichokera trip imene president adayenda tsiku nthawi imene adapita ku China kuti zimene zidani zichitike so anthu tikakhala ndi understanding mu context kapena kuti perspective imene iyi tizimvetsetsa kuti kodi munthu akati wayenda wabweretsako ndalama zoti zikupita kuzomangamanga zimatanthauza chani fa ndalama ija imakhala ngati ikalowa mthumba mwa munthu koma akamati akumanga judicial complex imene ijayi abale athu alembedwa ntchito ogulitsa mawaya amagetsi agulitsa amadzi agulitsa anchenga agulitsa madriver operekera chani alembedwa ntchito so economic activity manager imatifika ndipereke chinthu china kunena kuti madriver amene aja akati alembedwa operekera nchenga akalandira ndalama zawo mabuildala akati alembedwa iwo aja ali ndi ana ku nyumba akalipira school fees wina ali ndi kaokala akagula kachakudya akalongeza katundu mu shop mwake ndalama imene achokera ku China kuzera mu trip imeneyi idzakampeza munthu wina kumudzi ndipo asapeza kuti wathandizidwa ndalama yache ulendo wache ndi umenewu umene abweretsa 200 million US dollars yoti apangire judicial complex zonsezi zikuchokera pa trip ngati imeneyi china chimene chisali cha direct Deus ndi nkhani yokhudza kuchosa kwa ma tariffs amati ma trade tariffs kunena kuti misonkho imene dziko la China limayika pa maiko aku Africa akamatumiza katundu awo lese tutumiza nyemba ku China tutumiza pendadzuwa tutumiza sugar kaya tutumiza nali sabola amakonda sabola kaya tutumiza fodia zimene zija ma Chinese akuti yayi msonkho mede makuchajani tikuchotsa ifati limbikitse amati collaboration komanso mutual exchange nanga ngati ufuna kulimbirisa mutual exchange kapena kuti tilimbikitse ubale pakati pa maiko awiriwa Malawi komanso China nanga tikeso msonkho ndiye ubaleso ulimbikitsika ndiye tikuchosa msonkho pakatundu wina aliyense amene azichoka ku Malawi kupita ku dziko la China kutanthauza kuti kutumiza katundu kupita dziko la China zikhala zinthu zotani zochipa Amalawi azipeza phindu la chani phindu lambiri kotero Amalawi azilimbikitsika kuti alime zochuluka apange manufacture zochuluka zimene zithandizire zonsezi zatuluka mulendo umene tipumineka pang'ono tibweranso ndi gawo lachiwiri la program imeneyi ya Kandimverere tikulandiranso gawo lotsiriza la program yathu yalero ya Kandimverere ndi nkhani imene tayamba nayo program yathu yalero ya Kandimverere ndi nkhani yokhudza ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino amene anapita mdziko la China kumene tu anenawo pa msonkhano pakati pa dziko la China ndi mayiko amuno mu Africa la Forum on Africa China Africa Cooperation ku Beijing ndi mwina mwachangu mbiri chawezi tione ubale wa dziko la Malawi ndi China yes tingofuna kuzibwanji ndotani kena zatsiriza kuti pa mtsiziro pa zimene zokamba zimene ali nazo taona pa tsogoliwa anakhazikitsa chinthu china chikulu pakati pa dziko la China
komanso maiko a Africa Yes. kuti nchiyani chimenechi choyambirira kuti ubale wa dziko la Malawi ndi China ndotani choyambirira Deus tikoza unena chilungamo unena kuti kwa munthu amene amatsatako zinthu kwathu kuno ku Malawi adzaona kuti tikoza unena pa Chingerezi kuti China has been an old, trusted and reliable partner. Kunena kuti ma Chinese akhala ndithu bwenzi la pakanthawi, bwenzi limene ungalikhulupirire, komanso bwenzi limene ungalidalire pa nthawi ya mavuto. Kungowakumbutsa anthu chabe. Tiye tione zinthu zimene ma Chinese atithandiza ngati dziko la Malawi. Timakamba pano tikamati tikunyada misonkhano ikulu kuphatikizapo ma international events onse anthu amakapanga zoyimbayimba kumeneko timamva achina Lulu, achina Onesmus, achina Patience na Madingo, achina Tay Green, achina Dan Lu, onse amapita ku BICC. Anamanga BICC ndani kuli ya bingu ni ma Chinese ndamene anatipangira. So an old, trusted and reliable partner. Anatipangira Bingu International Convention Center ma Chinese omwewo aphungu a nyumba ya malamulo tsiku la lero akupanga zokambirana ku Lilongwe. Anamanga new parliament building ndi ndani ma Chinese omwewo kalekale amakumana ku State House. A president ali kuseri uku aphungu aumenyana uku apanga phokoso sizimayenda bwino. Ma Chinese akuti yayi sizoona. State House ikhali chani State House. Inu tikupangira ni parliament ya chani yatsopano anatimangira new parliament building. Tiye tikambeza Bingu International Bingu Stadium. Tidamona Sadio Mane dzanali. Sadio Mane tidamonako Mohamed Salah wa ku Egypt. Sadio Mane wa ku Senegal adabwera dzanali ndamona nzanga akusewera ndi Burundi. Adamanga ndani ma Chinese. Tiye tikambe nkhani yokhuza Sojekoa Golden Peacock ku Blantyre komanso ku Lilongwe angakhale ili private entity koma itabwera Sojekoa Golden Peacock abale athu inu ndine adalembedwa ngati maweta ena ma manager ena ma cleaner ena ma accountants adalembedwa chifukwa cha ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi China. So ineyo I am saying China has been an old, trusted and reliable partner. Now chimene afuna kutanthauza choti kuti ubale ngati umenewo a president akanyamuka kuno kupita ukayendera atayitanidwa si ndi chinthu chosangalatsa komanso chinthu chabwino chifukwa kuti relationship ina iliyonse imafuna kuchengetera imafuna kudyetsera angakhale chibwenzi olobanja zimafunika kudyetsera kuchengetera ndi kusamalira ena amati nurturing kunena kuti uchite nurture relationship kuti ubale uja uziyenda bwino. So sizikadakhala zinthu za nzeru a president asapite ku China atayitanidwa ndi Xi Jinping ngati president wa ku China kukakambirana ku FOCAC kukanakhala ngati kunyozera kusalabadira komanso kunyozera thandizo limene ma Chinese amakhala kuti basi. So ndimafuna ndiona ngati kuti nkhani imene idali yofunika kwambiri. Atsogoleriwa anasainira na china chake agwira china chikulu pakati pa dziko la China komanso maiko mu Africa akuti nchani kwenikweni. Ndizoona Deus zinthu ziwiri ndikambapo in 1 minute or 2 minutes. Ndizoona Deus unena kuti ma Chinese ndi anthu abize kwambiri. By the way kungowakumbutsa anthu tonse timadziwa zokuti economy yayikulu pa dziko lonse la Malawi dziko lonse la pansi ndi America. Number 2 economy kukula ndi kuchita bwino ni ma Chinese. Ndifake muzaona kuti ma Americans ndi ma Chinese samakhalisana bwino chifukwa pamakhala ngati pali chinkulirano mwamvesesa. So nde kunja kuno kuchitika chinthu china chimene amatchula mati geopolitical fissure kapena kuti geopolitical fissures. Dziko liukanukana kukanukanako anthu akaone Chingerezi chimene chokuti fissure FISSURE kutanthauza kuti dziko liukanukana pakati. Liukanukana pakati on what basis? On the basis of China on one end and the Americans on the other hand. Ndechifanya kuti there is a shift in the power balance. Kodi who is commanding global capital? Ndemuzaona kuti mana Chinese ni ma Americans aukokerana. Achimwene simunganyozere ubale wa China ndi maiko ang'ono. Famena kuti when the Chinese sneeze or when China sneezes everyone catches the cold. Ndimabereka chitsanzo nena kuti munaona mene COVID-19 idafalira. Kutanthauza kuti COVID-19 idayambira ku China. There is no country that can do in the world without the Chinese. Kutanthauza kuti dziko lonse lapasi lidakolera chifukwa chokuti tifune tisafune munthu wa ku Burundi, wa ku Malawi, wa ku Kenya, wa ku Tanzania, wa ku Botswana, wa ku Guinea
kaya ndi wa ku America, ku China aliko chilipo chimene amakachita ku China. For China commands 15% of global GDP. Izizi anthu akhale pansi ayang'ane. Abwana ngati dziko limodzi lokha likuchita command 15% ya chuma chonse cha dziko lapansi. Dziko limeneyo si dziko la chani la masewera. So a president akanena kuti we need also to head east. In as much as we need to maintain our western traditional partners, but the east we also have a giant in a partner in the name of the Chinese. So kupita ku China, a president aja akuziwa chimene akutani akuchita. So kunena kuti ma Chinese aja si dziko la masewera. For ma Chinese na also ali ndi mphamvu. Kuyankha funso lako masanga Deus, ndimafuna nene unena kuti ma Chinese akupanga project ina imene amachula amati the Belt and Road Initiative. Akati Belt and Road Initiative iyi ndi an ambitious project, an ambitious global project. Yes, okay. Kodi chijoja ambitious yoti ndi project yoti masomphenyo akulu kwambiri. Masomphenyo nina kuti afuna apange zinthu zoopsa. Akati the Belt and Road Initiative afuna alumikize akuti lamba komanso nsewu. The Belt and Road Initiative, an ambitious project imene funa ichite connect ma airport, ichite connect misewu, ichite connect milato, alumikize maport, alumikize njanji. Cholinga chona kuti China imazindikira kuti ichite bwino pali kufunika kochita incorporate maiko ena. Ndiku maiko ena kuja tikafika ko banji tiye tipange Belt and Road Initiative, tipange ma railways, tipange njanji, tipange ma airport abwino, tilumikize maport madoko, tilumikize misewu. Cholinga chokuti tikafuna zinthu ku Guinea, tikafuna zinthu ku Malawi, tikafuna zinthu ku Zambia, tisavutike kwatenga zinthu zija, komanso abale athu aja asavutike kuchoka kwawo kubwera kuti kumene kuja. Nde nkhani zina zimene amakambirana zezi zimenezo. Amene angafune kuti asiyidwe kumbuyo ndi ndani? Nchifukwa president anati nanenso nthamange kuti kumeneko. Belt and Road Initiative ikamati ikuchitika, ifeso a Malawi tikakhala nawo muti mmeneko. Ndiyeno akhazikitsa imene izichita follow up on this. Akhazikitsa imene akuitchula kuti China, akuti high level China Africa community for shared future. Akuti a high level China Africa community for a shared future. Rwanda uza kuti tsogolo lathu la Africa komanso la ma Chinese tonse lidzilumba limodzi. Pamtendere ndi pa mavuto. Pali mavuto tikonzere limodzi ndi ma Chinese. Pali zabwino tikonzere limodzi. Renewable energy, telecommunications, aukamba nkhani yokhuza misewu, za health, iza zakudya, komanso kuthana ndi environmental degradation. Zonsezo afuna kuti tizichita limodzi ndi ma Chinese. Achabwino. Tipite nkhani yachiwiri komanso imene iliyotsiriza program yathu ya lero ya Kanimverere. Nkhani yake ndiyo kudzana ndithu ndi chipani cha UTM chimene chikukonzekera msonkhano wake osankha adindo pamadindo osiyanasiyana mwezi wa Novemba. Anthu angapo atulukira kunena kuti akufuna ndithu kukhala nawo atsogoleri a chipanichi. Chawezi zikuti bwanji kufika tsiku la lero UTM ikangati palakapani ya bebatu yatentha ndizoona Deus aliyense akaba UTM aliyense akulowera kumene. Yes, ndizoona Deus kunena kuti ku UTM nkhani linkamakama pajanena kuti convention yawo ichitika mu November. So convention imene ikamati kuchitika kwa nthawi yoyamba kwatuluka mamulumuza anokwana 5 asanu. Mike Aliati akufuna president, Bambo Kabambe akufuna president, Bambo Usi ndiye saso akaima, komanso kuli Bambo Matthews Mtumbuka akufuna, komanso Bambo Newton Kambala na also president akutani ukamvekaso za ujankhalamba uchi nayenso oseo amaufuna. Exactly. So ndi nkhani yonena kuti akagwebana akapasana mabindula ndi mapeula kumeneku, akatulusana kafuno, akuti kupasa munthu chibakera, akuti kumamveka chimamvekera nkhutu kuti apapa andimeja chibakera chimamvekera nkhutu kuti mwi. So what will happen is makosana wapita akatani akagwebane. Koma nkhani ndiyonena kuti chomwe ine ndimaganiza Deus nchonena kuti timapokoso siti kulephera chifukwa kuti aliyense afuna adzikonze bwinobwino. Iya ine pali mafunso ambiri atawina akabambe kena kuti kudziwa tonse kuti UTM ndi 50% plus 1 ma political alliances afunika Deus. Migwirizano popita kuchisankho zimenezo zifunika. Tiyambe kuganiza atawina akabambe
kenako mafunso amene anthu amafunsa mu UTM tikamacheza nawo atawina akabambe kenako UTM kunena kuti tiye tikapange mgwirizano ndi DPP akabambe akuthyolo amutharikaso akuti akuthyolo zizayenda bwanji mafunso ake anthu akumafunsa ndati ndi zomwe ndikunenazo kuti anthu amafunsa zinthu zonsezi chifukwa chonena kuti tikamati inde tonse ndi amalawi komabe regional representation matters. Age matters. Gender matters. Yeah, ideusi. Achimwene. Ndi chifukwa chani cabinet ikati yatuluka inu ndine tikupereka itsanzo cabinet ikati yatuluka inu ndine a newspaper amanena kuti can we do a proper and in-depth analysis based on gender, based on age, based on regional, tribal representation. Kungopereka itsanzo chabe sizonsezo zimanena kuti ziyangane kuti kodi zikuti chani ndangopereka itsanzo chimosi kuti pali mafunso ena kuti nanga atawina antumbuka afuna kupanga mgwirizano ndi chipani china ndi UTM angapange chipani chiti zizayenda bwanji akumayangana ma candidates. So this is the debate which has ensued looking at the candidates that have come on stage kuti afuna kupikisana nawo. So mafunso amene anthu amafunsa ndati ndi amenewo koma potsirizira Deus ndi mafuna nene nkhani ya UTM unena kuti a UTM apite ku convention akaliati akabambe akabala amtumbuka Matthews ausi madiso ena so ndani ankhalamba onsewo akapikisane free and fair aliyesa pasidwe mpata akaoneka kuti ma delegates akanena zoti chani let the will of the delegates prevail zofuna za amene akasankhawo zikatani zikapitilire. So chimene mafuna unena chotsiza njuna kuti koma akamaliza awa ndi maganizo anga Deus I'm entitled by the way akamaliza kupanga convention iyo akapezeka owina pa president fandi umene pagona nkhani akapezeka owina pa president ipo achite sober up akazikike pansi achite so reconsider aganize so kawiri position yawo pa alliance partner amene afuna kupita naye kuti kuchisankho koma mwina ningopereka hint maganizo anga onena amanena kuti the devil you know is better than the angel you do not know. Ndikanimalize ndimanena kuti Deus awa ndikunena maganizo anga ndimafuna ndipereke izi maganizo chabe UTM ena amakamba kuti anachoka mu mgwirizano ndi Congress koma ndimanena kuti akapita akamaliza convention yawo mitu yawo ikhaleso bwinobwino aganizeso bwinobwino munthu amene angathe kupita naye kuchisankho ngati bwenzi mu partner wa kuchisankho ndine mapereka hint nena kuti koma anthu amene akuti njerekeza amene umamudziwa bolako kusiyana ndi amene usakumudziwa abwerere maganizo anga bola atabwerera ku Congress ndizomwe ndikunena atu tamvani kaye ndikutanthauza kuti tikunena za alliance partner ku DPP the devil you know I think the devil they know the DPP no ku DPP sanali ngati partner anali mamembala UTM was non-existent UTM kudalibe achilima atachoka ku DPP nkuyambisa UTM idayambira kunja achilima atachoka ndikutanthauza mamembala yes so the better off kupita kuti kumbali Deus ndibalize kumbali ya ubale ndimaina kuti UTM adeke akachoka convention aganizeso kawiri bwenzi limene afuna kupita nalo kuchani kuzisankho ndimafuna ndipereke chisanzo iwo achilima alipo asadamwalire atapanga partnership ndi IMCP at least achilima vice president akaliati adapasidwa unduna ausi ndi awali wa vice president pakali pano ma vice president awiri kuchokera ku UTM ndimalize Deus ndimafuna nene kuti ma vice president awiri ndi partner wake MCP kuwapasa achilima vice president ausi atengaso vice president akaliati adali nduna tikudziwa nikira Deus akambala adakhalapo nduna mai Vera Kantukule kuchokera ku UTM mai Agnes Nyalonje kuchokera ku UTM mai Nasen Chaola Ndoko kunchewu kuchokera ku UTM mai Kanyasho ochokera kandi kumpoto komaso UTM onsewa zidakhalapo nduna mmodzi amene nakumbukira mwachangu bambo Chidanti Malunga adakhala chief executive officer wa Tobacco Commission chimene manandauza nchonena kuti at least
njerekezi amene kunziwa ali bwino kusiyana amene sakunziwa kumene akulowerako sakuziwa akhoza kupangidwa treat bwanji kodi ndi unduna omwe akauona vice president omwe akauona ndikupereka hint ulera kuti mawu anga Bile Kaunda adaimba nyimbo anena kuti mawu angawa muzakumbuka tsiku lina kutsogoloko. Izi zidi manena koma Deus sometimes and if we can be prophetic. Ndiye aonesetse kuti akumbukire njerekezi komanso amene kuti fode wako ndi amene ali pamphuno wapachala ngwamphepo uyu patenala wa kongeresi a UTM akumutaya pano tsiku lina akoza zamfuna imene yoti dzakambabe chifani makamba unena kuti UTM unachokera ku DPP ziko mwina they will be better off ukakubwerera ku DPP bola anthu apa zimene ndikunena a president awo amenenso ali a vice president a dziko lino akhala chete sakulankhula bwano. Yes, zilanthoza chani zionesa Deus titsirize unena kuti ausi si munthu olankhula koma chimene amachita amakhala kuchidziwa ndeti koza ungonenapo unena kuti ausi aja ati adikire adzalankhula zoti chani komanso kodi declaration ngati imene achitira anzawo akuti akufuna kuima nawonso anena tingodekha tidikire chabwino ndithudi tikatero sirafika pa mtsiziro pa programu yathu lero ndibati kungakumbutsa anthu a president ali muno mu mzinda wa Blantyre koma makamaka ali ku chigwa cha Shire 4 days kuyambira lolemba lachiwiri lachitatu sizokhazo anthu akamba kunena kuti mwina ndalama akuyenda ina president zokhazo iyayi kuchikwawa ndi kusanje kwa Gabu kuli a Malawi amafunaso achokera ku China adavoteranso a president amafuna ataona komanso athe kuyenera zitukuko akangoona basi akuyendera zitukuko komanso akuonana ndi anthu amve kuti kodi amatseguliraso magetsi amakatsegulira magetsi symbolically zimapereka mphamvu kwa anthu ogwira ntchito kuti kodi ntchitozi akuyenda motani koma chachikulu Deus chimene chinandikumbutsa chinthu chimodzi chonena kuti 1 minute ningopempha padali nkhani zimene anthu amatengana kumakhala pansi kumakamba kumachita castigate boma olo kumanyoza kuti boma kulowa Shire lidakutaya palibe chimene likuchitako ma projects onse amene president akuyendera kuyambira lolemba lachiwiri lachitatu mpaka lachinayi akuyendera ma project aboma kuwapatsa anthu akuchikwawa chimene wafuna unena chinthu china Deus chonena kuti ndingowakumbutsa anthu in case kapena kuti mina anthu samadziwa kuchigwa cha Shire timawerengerako Nsanje komanso Chikwawa ku Nsanje Deus kuli ma constituencies okwana 5 nimaliza masana 30 seconds ku Nsanje Deus kuli ma constituencies okwana 5 asanu ku Chikwawa kuli ma constituencies okwana 7 mukaphatikiza onse ndi 12 mene chipani cha DPP chinkachoka mboma 2020 chidasiya constituency development fund ili pa 20 million kutanthauza kuti chigwa chonse cha Shire chimalandira 240 million Malawi kwacha ngati ma constituencies 12 tsiku la lero kuchoka 2020 pamene achakwera adabwera kukhala president wa dziko lino tsiku la lero ma constituencies 12 amene ali ku chigwa cha Shire Nsanje 5 Chikwawa 7 onse 12 chigwa cha Shire chikulandira in total the sum of 2.4 billion Malawi kwacha in constituency development fund imene constituency iliyonse kulandira 200 million Malawi kwacha ndiye munganene bwanji kunena kuti boma ku Nsanje ku Chikwawa kwa Gabu adakutaya anthu mukamachita ma analysis mukamatengana kuti mukacheze kaya pakanema muzicheza ndi anthu amene chimene akuchita kutani akuchiziwa 12 constituencies akulandira 2.4 billion every year boma lake liti limene lili against 240 million imene ankalandira 2020 kubwerera mbuyo anthu asanachoka ziko mwabiri Deus ndi manati pena pake kumanga koma titu tiyamikire kwambiri chawezi kuti makhaladi nthawi yosanthula muno bwino nkhani zikuti anthu amvetsetse programu yakanimverere unali kucheza kwa Deus Sandram komanso Chawezi Banda makamaka kukambira napo nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno